Der is in swimbad, mar we meie der net yn. Foar de rest sjocht it der hiel cool út. Mar ik fyn it helemaal niks. It sân is swaar yrritant oeral. Sels as je wurkje wolle meie je troch it sân banjere. Yn de moaiste romte kinne je net wêze. De keuken is net beskikber. En dêrachter is it strân, mar sels dêr meie we net komme. Sa't je goed sjogge. Dan binne der allegear hekken. En is it ferbean om dêr te kommen. En hjir binne se beuzich mei yoga. Dat is wol hiel ynteressant. Mar ik wit it net. Ik fiel it hjir gewoan totaal net yn Isla Mujeres. Ik mis de vibe. Ik ha allinnich mar grutte, grutte ergernissen hjir. Ik bin bliid dat ik hjoed nei de workshop wer werom kin nei Playa del Carmen.